буолуохтун күндү убаастабыллаах Тиитэрэ нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бэс ыйын 15 күнүгэр барыгытын самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыахха ыҥырабыт! Быйылгы ыһыах ананар Саха АССР төрүттэммитэ 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр, Сахабыт Республикатыгар Ийэ сылыгар уонна Хаҥаласпыт улууһун историятын бэлиэ сылыгар. Ол сыллар чэрчитинэн араас конкурстар буолуохтара. Ийэ оҕотунаан, эбэ сиэнинээн. Уонна нэһилиэкпит уус-уран тарбахтаахтарыгар саха талба таҥаһа, ону тэҥэ эр дьоммутугар Тиит Боотур күөн күрэскэ ыҥырабыт. Ырыа аргыстаах, оһуохай доҕуһуоллаах, дорҕоонноох тойуктаах, кылыһах ырыалаах, чуор куолас бүгүн манна чоргуйдун, түһүлгэ үрдүнэн көҥүл көччүйдүн. Өрөгөй үҥкүүлүүр күнэ дьэ үүннүн, талаан арыллар кэмэ дьэ кэллин. Ырыа ыһыаҕын ыһан, ытык ыһыах дьиэрэтиэҕиҥ, диэн туран, үрүҥ түүн дьоро киэһэ кыттыыны ылыахтара нэһилиэкпит талааннаах эдэр ыччата, Эн сулускун бырайыак финалистката Саргылаана Ефремова, Той Хайа ырыа дипломана Роман Николаев, Той Хайа Эн сулускун ырыа күрэхтэрин кылаан кыайыылааҕа Петр Пестеров, Кэлиҥ, сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ! Үрүҥ түүн концерт быһыгар лотерея оонньонор. Уонна Эркээйи культура киинин үлэһиттэрин аатыттан сүрүн бириис 10 тыһыынча уу харчынан!